Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama kita di hari apoteker. Tanya obat, tanya Tanya apoteker. apoteker. Oke. Kembali lagi di video kita kali ini. Sebelumnya kita membahas tentang obat penurun panas untuk anak. Nah, sekarang juga kita lihat berhubung cuaca sedang ya bisa dibilang gak karuan, banyak yang batuk, sakit, pilek, demam, panas pada anak biasanya, terutama pada anak, karena anak-anak sering main di luar rumah gitu dengan udara seperti ini. Nah, untuk itu kita tanya ke teteh kita, apoteker kita yang cantik ini, yang setia mana-mana kita, Teteh Ai, apa aja nih kira-kira obat-obatan untuk demam batuk pada anak nih, termasuk saya juga batuk nih, masih batuk. Oke, silahkan Teteh Ai. Oke, kemarin kan di konten kemarin kan untuk panas ya. Ya, Nah, betul. sekarang kita akan membahas Bajunya untuk sama nih obat kita. batuk, pilek, dan demam. Oke, Gitu ya. Batuk, pilek, dan demam. Karena Saya batuk juga masih. tapi ini untuk anak ya. Nah, yang pertama banyak ya, ada paratusin ini. Nah, paratusin sirup, kemudian ada juga glutamol, kemudian ada juga OPH kombi, nah ada juga Hupagrip. Hupagrip paling ini biasanya paling diketahui Hupagrip sama OBH kombi ya. Tapi ini yang untuk anak ya. Ya, untuk OBH anak. kombinya. Nah, ini Unibaby juga. Nah, ini Banyak nih, yang ternyata. paling disukai sama anak-anak. Ini yang Oh, paling ini maaf. direkomendasikan ya. Coba Ini kita lihat Febrinex. kalau nonton maaf. Ini Febrinex ya. Ini kata Teteh Ai apoteker cantik kita, ini Febrinex ini paling disukai sama anak-anak. Ini untuk anak panas, demam, dan Panas, batuk. demam, dan batuk. Umur berapa, Teteh? 1 sampai 6 tahun 1 sampai sampai 8 tahun juga bisa. 1 sampai 8 tahun bisa ya. Nah, ini kenapa anak-anak paling suka? Karena rasanya. Ini rasanya coklat. Ya betul. Saya juga pernah nyoba tuh ya, rasanya coklat. Jadi rasanya coklat. Nyobain. Jadi kalau anak yang susah untuk minum obat, susah minum obat, batuk pilek, obat sirup-sirup yang lain, ini direkomendasikan yang ini karena ini rasanya enak dan rasa coklat gitu ya. Anak-anak pasti suka gitu ya. Betul. Untuk yang ini. Saya juga pernah nyoba tuh, Teteh Ai. Saya juga pernah nyoba ini. Tapi nggak apa-apa ya kalau buat orang tua ya. Ya, dosisnya sih kurang. Maksudnya nyoba tuh penasaran gitu, apa sih rasanya kok anak-anak suka banget, ternyata memang rasa coklat. Ya, rasanya coklat Ya, gitu ya kan. Kalau ya tergantung sih Tergantung, anak-anak sukanya betul. apa. Kalau strawberry yang ini, tapi identik anak-anak tuh banyak yang sukanya yang ini sih, rasa coklat gitu. Untuk Jadi panas, kalau demam, dan yang batuk. nggak suka obat juga pasti suka. Ini tapi untuk panas, demam, dan batuk. Tapi kalau cuman hanya batuk dan pilek saja, tidak ada demam, berarti alangkah baiknya jangan yang ini. Ada bisa juga kalau untuk pileknya aja bisa dengan Hupagrip. Hupagrip sirup ya. Hupagrip sirup. Bedanya apa Teteh Ai sama Hupagrip yang ini? Beda komposisinya. Oh. Kalau ini untuk batuk, Batuk, pilek, batuk, dan demam. Kalau ini yang ini hanya untuk pilek saja. Ada lagi yang warna merah kalau nggak salah ya. Itu hanya untuk Hupagrip. Itu enaknya ada 3 varian ya, menyesuaikan. Yang warna hijau, warna hijau itu untuk batuk dan pilek. Jadi memang ada bermacam-macam. Hijau, biru, dan kuning. Kalau kuning untuk batuk, pilek, dan demam. Kalau yang ini untuk pilek saja. Kalau yang hijau untuk batuk, pilek. Jadi memang bermacam-macam mereknya, cuman maksudnya yang ini komposisinya merek-mereknya tergantung dari apoteker dekat masing-masing. Cuman dari apoteker Teteh Ai menyarankan adalah obat itu yang biasanya terbanyak dipilih di sini dan disarankan gitu. Untuk ini mah rasa mah kembali lagi kepada anak, betul ya Teteh Ai ya. Nanti mungkin kalau misalkan ada yang ditanyakan bisa di kolom komentar ya, karena memang masih sibuk nih Teteh Ai-nya untuk jam sekarang, jadi pengen ada kegiatan lagi. Oke, mungkin itu aja konten kita hari ini tentang ini. Mohon maaf kalau banyak kesalahan. Ini obat rekomendasi ya, bukan wajib, cuman rekomendasi dari apoteker untuk anak. Oke. Nah, kalau nggak ada yang ditanyakan mungkin di kolom komentar. Kita aja kira-kira ya. Untuk lebih jelasnya, kalau ada yang kurang jelas bisa ditanya di kolom komentar. Oke, siap. Untuk masalah dosisnya, takarannya, namanya boleh ditanya. Oke, siap. Mungkin itu aja. Sampai ketemu lagi di konten selanjutnya. Tanya obat, tanya apoteker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.